Mi tin derechi ta un mucha. It's a fact. Awe nos di Rotaract Club of Aruba t'ey un biaha mas pa anuncia nos di ocho edicion di Pasa Pret cu Rotaract en conexion cu celebracion di Dia Internacional di Derechonan di Mucha. Nos t'ey un biaha mas cu un actividad completamente gratis pa un y tur, pa tur nos muchanan di Aruba por join nos dia 27 di november akinan mes na Boardwalk di Eagle. Cuminsando sigur akinanan, bayendo full te na Amsterdam Manor, nos ta bay tin un caminata, pero e ta mas un edicion di bankeiro cu pasa pret cu Rotaract, caminda tur mayor ta bon bini cu nan muchanan di baby te cu 12, 13 aña, of ken cu ta bo ta sinti por mucha, esaki ta e dia pa bo join nos y bin celebra e dia aki, vooral e derechonan di mucha cu nos kier enfatisa riba dje. Y un di nos metanan e aña aki ta pa concientisa comunidad mas riba e obesidad cu ta hungando rol bou di nos muchanan tambe pa ta mas activo. E aña aki nos club kier a focus riba concientisa comunidad mas riba un bida mas saludabel, especialmente pa nos muchanan, y pa es motibo nos a dal un twist cu nos proyecto anual e aña aki cu e edicion di ta mas activo, moviendo, y p'esey nos a kies e localidad aki, cu ta un localidad tambe safe pa nos muchanan, pa tur mayor por bin cu bo yiunan, den stroller, cu step, bike, si bo kier core, diferente forma, abo mester sa cu bo por ta activo. E atardi aki, cuminsando di 4 or di atardi pa 6 or y mei, nos ta bay ta akinan. Tur mayor por pasa, parkeer rond y bo ta ricibi nos miembro, nos miembronan t'ey pa ricibi boso desde 4 or di atardi, y 4 or y mei nos ta start cu e caminata y e dia fun aki cu pasa pret cu Rotaract. Mi kier a menciona cu tur mayor por pasa busca t-shirt completamente gratis pa nos muchanan. Nos ta bay tin 5 diseño. Diadomingo awor na Fantastic Gardens, entre 10 or cu 2 or di merdia, tur mayor por pasa busca un t-shirt pa muchanan cu ta participa. Nos mester menciona cu e cupo ta limita, nos tin 250 t-shirts so, dus please pasa busca bo t-shirt pa make sure cu bo tambe ta participando. Y a la vez, un di nos premionan ta pa e t-shirt mihor decora. Dus e t-shirt ta bay ta completamente preto cu blanco e diseño pa e mayor of e muchanan mes por pinta esaki, of por decore a la carnaval, pero edicion di mucha bia aki. Seguramente pa un dia mas fun y leuk, dus ban ta creativo, ban decora, asina bo tin chance di gana diferente premio. Esey ta un di nos premionan. Un otro premio ta bay ta durante e ruta, nos tin colaboracion cu Ibisa tambe di Aruba. Ibisa lo ta yudando nos haciendo diferente wega durante e ruta, dus bo ta cuminsa akinan y durante e ruta bo ta bay haya e personal di Ibisa cu nan team haciendo diferente wega, y na cada stop bo ta bay haya un stempel riba un paspoort cu nos tin, e paspoort di pasa pret cu Rotaract, y na final di e caminata bo por entrega esaki y bo nomber ta bay den tombola cu bo por gana diferente premio tambe. Y a la vez un otro premio cu nos ta bay tin ta pa tur e muchanan cu bin den grupo, nos ta pensa grupo di 4 maximo, e grupo mihor uniforma. Dus e ta bay un dia fun, pa mayor, muchanan, bini uno, bini tur. Nos di Rotaract Club of Aruba t'ey un biaha mas pa celebra e dia aki en conexion cu derechonan di mucha, un edicion mas sportivo. Un, dos, tres, nos ta hunga non-stop, ban pasa pret.